samai. Siva mai mo le ali ne tai au. A whaina wa e toi malei fua mai ia. O le alofa nao le atua ia i tātou nei a so Feau ia. Siva mai e whailo ailo fia i le ali. E mai moa mai ia sa mai nei tai au. Ia. Sai fua manuia le ana alofa. Sai fatasi mai. Sai mo le te fuara au matango fie. Ia i le atua nei a so Feau. Ia. Sai foi talo. Sai foi mo por kalama matango fie mo le folaina le upo le atua ia. Familia le atua ia te le uso mle aina. Sai fatasi mai.
Tai lava mai mua mai. Ia vi le tua nea so Feau. Tai fatasi mai. Sista aurelei, anga alofa. Ia sa mai ia. Alo e foi fainga ruenga sista. Sai fatasi mai sista anga lei. Famanuia le tua ngā ruenga o nei aso. Yo e vi ata ma nei aso Feau. Sai mafuta mai. Nai le lei ala taki tara asista ya malo. Ia le li. Sa mai sista ngalei. Ori a oe mo le ali. Ori le tua. Ia, ori tatou ma losi lea amene. Siva mai oe anga lele anga alofa. Siva mai sista. Sa mai sista ngalei. Siva mai sista ngalei. Sa mai. Oyo reo wa yatua. Su mai le sunga al fafengainga. So ifua manuia ila sunga al fafengainga mai. Ya sa mai lo ofisa. Sa mai la sunga al fafengainga.
foi tangata i siva. Tai sa lei. Ia vi ia le tua amene. Amen. Tai lava le sa mai. Sisanga lei. Tai lava sisanga lei mo famanianga. Famania foi le tua ngalvenga le yaso. Ya le la tua ngalvenga wo oversiva. Tai sa mai la sunga fa fengainga. Tai foi ia assista ngalilei sa mai. Kenya, good morning. Kenya. Pelai mai moa mai oi. Ya Felica. Good morning. Wakopia wakopia kurva ngai lausiva asista mai Kenya ni sister wakau abakwa la va ngai manga yo lausiva na vai mai lole vai ngala wa sa aku ngari le ya le Feau Sophie mai sai mai mo mai fatua le le te va vai tuai
vi ele tu nei so Feau amene ya Satauro for time Satauro falongo I fo ile upo tama amene ya nei taiao ya alo fatu sister angale alo faftai fata simai ya Satauro talo for nei taiao ya le tuon mato tama mato wo mai fo inunga o penga ta whailangi tama mato te whasoa ina ro finangalo tama ele se mea mato te mawhai ene ia so Feau pe ale se noa malawa fio tama ai mato te whatangisia pia tama le mana o lau whaunga inunga iai mato lau whanau ia mato whaia fo nei whasoa tama matufa lo finangalo a o ia le manuia ma le alofa mai la o fio tama fa o le fa longo la fa na nei taiao ina ia manuia me uma mato te faia ona Yesu mato ali o mato talo ma o le tuai tama amen amen ya o tato o nanga masani fo nei o le se au Satauro amene ya pe fo yo na fa ala wilo atu fo I aso taitasi amene ya o le au nanga fo nei ya o lo ilalo le o le fa malu fo I po le ala le o fa le nganga o le Global Kensam TV o lo o New Zealand amen ia o lo fa pena fo yo na fa ton wai le suma fa pena nga ya mai preta amen ia le bi inga fo I le tua ia nei tai au ia fo yo no fa ta lo fa tu ili pa ia fo I mane mamalo se o tato watu no o Samoa ia fatalo fai au fai ngā ruenga mamalu ma le au fai ngā ruenga pa ia o le au fai ngā ruenga tutofi a le atua ia o te fatalo fai le ai ma fatutua le tino keriso fatalo fa foi I wo ma pa anga ale nei foi por kalama o lo mai moa mai ma whaafonga mai nei tai au fatalo fa foi I le sunga le whawhiangainga ia mai preta ma lo le fatua ia Sara ia ma le nofo alo ia mare mamalu o le ekalesia I marewa ia o te whatalo whatu fo nei taiao I le sunga I whawhiangainga ia oro apu I ese tu ia tua leo o wa ia tua mafuta mai ma lor saifua I lau sunga I whawhiangainga ma le whatua la lele o le vi inga I fo I le tua ia nei taiao ia eo fo yon tato go le upo le tua amene ia o le fo se upo fa penao na awina mai e tamale ia sofo ia e fai fo ima mo ata iala I tatu savalinga nei aso amene ia ai sili lava na mawalunga le vi inga o tama amene sai fua manuia na sunga fa whengainga o lo apu ma fatua o le tatu tus fai tau ma o le tuse ia kopo amene ia kopo lo na mata upo lima fai upo suma tolus e o suono amen o le whaau talaina o le mata upo o le au tū fo le mata upo o le toa sa o le atua I e sawa o le onsai o le au ngā o le tatalo o le whai upo suma tolu la whai tawina se I o suono Wa tinga ina e aso o tō
ina tatalo ia. Ua fia ea se tasi ina pese ia. Ua mai ea so outou ina ami atuia to ino le ekalesia ia la tau tatalo mo ia. Pea umona whaau ia te ia le suau i le suafa o le alii. O le tatalo fo i e whai e le whaatuatua e whaau le nai le mai. E whaatuina fo i o ia e le alii a whai wanga sala e wha maangalo ina ia. O le mea lea ia whetau taua ia o tauanga sala ma tatalo le tasi mo le tasi ina ia wha malolo ina o tau wa o ngā tele le tatalo whatau wana o le tangata mi o tonu. Te aona e whaafufonga manino le lei i le whetalai mai o le atua. E ala ina na upu. Amen. Ia mawhau le lei ai tātou nei tae au. I le finangalo tama. E a fwina o na manino le lei lo whanongo. A whaiwhe o nae e lo tuspa ia i o talane. E a fwoi ona e toi whai tau le lei ai e. Ina ia manino le lei ia te oele le finangalo tama. Ua tinga ena ea so outou i nā tatalo ia. Ua fia ea se tasi i nā pese ia. Ua mai ea so outou i nā ami atuia to ino le ekalesia ia lātou tatalo mo ia. Pe a uma ona whaau ia te ia le suau i le suafa o le alii. O le tatalo fo i whai e le whaatutua. E whaola i nai le mai. E whaatuina fo i o ia e le alii. A whai fo i wanga sala e wha maangalo ina ia. O le mea lea ia e tau wa ia o tauang sala. Ma tatalo le tasi mo le tasi. Ina ia wha malolo ina o tau. Wa o ngā tele le tatalo wha taua nau. A le tangata mi o tonu. Amen. Salamo e lima sifuru fai upa su lima. Whamai ia e wala awa tufo ia te ia i le aso e iai le puapuanga o te lawe ina ai oe o na e vivi i mai ai lea i a tea. Amen. Whamai watinga ina e aso oto ina tatalo ia. Ua fia e se tasi na pese ia. Amen. Kolose tolu fai uposfuma leono. Ia nofo le afionga a ke riso i totonu ia te outou. Ia tele lava i le pota umalava. Ia outou a o ma popoa i le tasi salamo. Ma vi inga ma pese fale anganga. O lo pepese atuai ma le whaafetai le alii i o outou loto. Amen. Leo wa o mai le afionga pa ia a le atua. Amen. Pe a whai o tātou o mai fo ia taimi o puapua ngā. Po o taimi wa mawhatia ai i tātou. E te tau fo ia i tātou o na tātou tatalo. Wa le wha malea whionga pa ia a lea tua, amene. O le e malo lo le mai i le tatalo le tangata whaatua tua. Amene. A whai fo i e tātou te tatalo i lea tua mo tātou anganga whaatua tua. E malo lo ai mai. Amen. A whai fo i wanga sala. E wha mangalo ina fo i tātou. Pe a whai
e tātou te tau atu ma le whaamaoni a tātou wanga sala i le atua. A wai whaamaoni le atua e whaamangaloina i tātou. Whamai o le mea lea e tau wai ai a tātou wanga sala ma ta talo le tasi mo le tasi. E ta tau fo ia i tātou tangata whaolaina. Tangata pa ia wa tātou malama ma tātou loa le leile finangalo le atua. E te tau ona tatalo fo i tātou i lesi tangata Kirisiano, i lesi tangata Kirisiano. Amen. Ina ia si itia fo i le mawalunga le malosi fo i po le soifua i tangata Kirisiano. Amen. Ai awa tātou te le amana ia fo i pe tātou te le whaia ni mea le lei mo seisi fo i tangata. Amene. E te tau fo i le ekalesia o na tatalo mo le whaife au. E whapena fo i le whaife au i le ekalesia. E whitalo a i whapena e manuia ai mea uma. Amene. A wawa sila fia mai e le atua. I lona no whaari i mamalu. Ia tatou wa mionga ma tatou ngā luenga i whaia i le aso ma le aso. Amene. Ora mea foi nai. Ia i tatou foi le wa tatou malama foi po wa tatou loa le matango fie foi ma le o le atua. Ia i tatou i aso uma. Ia e whapena foi ona tatou whaia. Ia mea le o tatou soifua ai foi ma tatou wola i le neila no langi. E whapena ona tatou walo lofa ma tatou tatalo i le tasi whamawhanawhana le tasi i eise mea wa mawhatia i le si o uso a tangata i whapena fo i ona maua e tātou le loto fisosoani. Amene. Ina ia whaamaua lunga i levi inga o le atua. Amene. Whamai ia whaamasani i tātou i salamo. Ia whaamasani fo i tātou e whanongolongo i pesenga. Amene. O i pesenga whaaleanganga. Amene. O vi inga o le atua e au ia i tātou na tātou whaafo i atu lona vi inga. Awa ole mea lea e pito sili o na fia ele finangalo le atua o le tātou whaafo i atu i a te ia lona vi inga. Amene. O le mea lea o ia i tātou o na tātou fia i whanongolongo i pese whaaleanganga. Tātou whaitau fo i salamo. Tātou toa anga fo i whaitau le fionga pa ia le atua. Awa i whapena ona tatala mai ele finangalo le atua. Ia i tātou. Amene. Awa o fionga pa ia uma le atua. E a mai i le atua e whapena ona. A mai e a oao. E a oai. E whaatonu. Ma whaapoto ai i tātou lana amiotonu. Amene. Ia. Whamai ia nofo le a fionga ke riso i tutonu ia te autou ia tele lava le pota o malava. Ia o a o mapuapua i le tasi. Amene. E whetangofi la tau ingata a whaifo i la tau te inu se me oti ai. Whamai la tau te le a whaina i lava e wha e atu fo i o la tau lima i lunga o e mama i ma wha malolo ina i la tau. Le tau talai ma reko le asfulma le ono whai upo asfulvalu. Amene. Wa mana tua fo i lewa ia i tātou le pule. Tātou te sori ai ngata ma akarava. Amene. O lewa mai ai tātou le pule e whapena ona e tatalo ai i se tangata wa mai. Ia tatalo i le anganga o le whatuatua. Ona malolo ai leo le mai. Amene. Ia tuu atoa tātou loto i le atua. Malo tātou tatalo whātaua nau i le atua. E whapena ona tali mai e le atua i nona finangalo. Amen. Whamai e toa telefo i te moni wala tau tulia. E toa telefo i o e lama mai. Wala tau whaawina i sua au uma whaamano loina. Amen.
Ia. Ole ngā luenga ale au apostolo sa whapenauna. Ona lātou tutuli te moni sa whapenauna a awhia le ia tangata. Amene. Leo watu wina atu iai e Yesu le pule lātou te whai ai venga. Amene. A whaila na tuu e Yesu le pule ino na au soo. E whapena foi ona tuu mai e Yesu ke riso le pule ia i tātou te soli ai ngata makarava. Amene. E tātou te whai ai foi ngā luenga le e vi ia ai lo tātou atua. Amene. Mea nai tā ua ai le talia o Yesu ke riso e whai mali i ma whaola i o tātou wanganga. Ona ma whai ai le i tātou ona whai le whinangalo le atua. Pela le whamalolo ina o mai o le tutuli o te moni. O le ave ese o anga sala mai i tātou. Amene. Ia foi nai tā ua i le taulo lo tātou whaatuatua. Ia Yesu ke riso malana ngā luenga ma ea. Na whai e nunga le Satauro. Na whaamanini na ilo na toto pa ia. E whaamamama whaamangalo ina i tātou tangata sala. Amene, ia. O le tātou whaasoa na ne tai au. Mana tua le wa awina mai. E le atua. Le pule ia i tātou lana whanau whaatuatua. Le au Kirisiano. O e fo yo mai moa mai ma whafonga mai nei tai au. Ia. Ia tatalo i le whaatuatua e mālolo ane mai. A whai fo yo iei se anga sana. E whaamanga loina. Amen. Ia. O le tātou whaasoa na nei tai au. Ia, tātou sāwawani ma le atua nei a sofo. Tātou wō ma le atua. Whamasani ma le atua. A whaifo ua sauli atu i tiute ma whaivani nei aso. Ia, wō atu fo i e whawhiangai ma ngā luenga o le nei aso i totonu o ofisa. Ia, o nai whanau fo i ma alo i totonu o whale a onga. Ia, alofa dawa tamaa ia, whapaolo na au alofa i lunga i tangata uma. Sau tangata uma i le toto Yesu. Ina ia mawhai ona tātou maua le manuia ma le alofa mai le atua. E ala ilo na aropele o Yesu Keriso. Ia manu tele ina le nei aso. I le alofa ma le anga le lei o le atua. Le atua mātou tamā wa i ule whāsoa lau whanau. Aftai te lea tamai lau upu a mai e. A oa oai fo i o mātou tangata whātau waa. Ia ai te lea i lava le vi inga o lau o fio. Ona o se au nanga lo mātou atua. Tamā whamanuia i lātou u malawana mai mua mai ma whafonga mai. Le a inga o le whātua le tino Keriso le nei tae au. Ia maua o mai lātou le manuia ma le alofa mai lau o fio. Ina iavi ia lava tamala o fio ona Yesu. Amen e amen. Io e talofa ia le ke wa se ser ta ungo le ngo steine au le. Good morning, ole tonga. Lona last name. Tai fatasi mai, ia le wa fato a South Stain, le wa uma le famalos. Good morning. Thanks for joining us this morning. Yeah. Fafta yatu nei tai au. Ile sunga ile fafiangai ya mai preta fatasi mai. Faftai fo ilo uso au lileia lea la lileio. O anga lileia ngā lofa. Saya sistema futa mai. Tai fo ile sa mai. Fa manuia lea tuai.
Ia te oi le uso ia ngā nuenga ia e maise o le ainga. Whaftai fo i mo porkalame matangofie o lo whapena fo i ona au nai. Ia o le vi ingai fo i le tua. Ia whaftai fo i i si tama lea mafuta mai o i Kenya. Thanks for joining us. Ia fatalo fatu fo i faitua la lelea o aso maliu tofa. Tai mafuta mai faletua la lelei. Ia o te leilo po whelai mafuta mai eisi faletua. Ia o le sunga whawhiangainga ia Mike Bretta e mafuta mai New Zealand. Ia mafuta mai fo ia sista ngalea ngā lofa mai New Zealand. Ia e leilo ea po whelai mafuta mai eisi uso au leile o le tonga. Ia au nei tai au ia ai o te le i alu ese fo i male porkalame ia o te whaftai atu i le sunga i whawhiangainga mō lato whalitua ia o sunga i ao ma te akono mō lato whalitua ia o uso matuanga le pele i le alii ia o alo fo i mawhanau ia ai tainane le paia ma walunga i mo o paanga ma wo nei porkalame na mai moa mai whaftai fo i tino keriso le ainga o le whatuatua whaftai fo i tapua inga ase o tatou watunu pele o Samoa ia e momoli atu le anganga o le whaftai i le nei tai ao whaftai mafuta mai, whaftai whatasi mai, whaftai langolango whaftai lo tau alolofa i le ali i malona finangalo ua mafua ai lo tau whatasi mai nei tai ao ia o le talo le fola fola whamanuia tele le atua ia te outou uma i le suafa manu malo o Yesu Keriso lo tātou ali i whaola. Manu te leina ne yaso le alofa ma le angalelei o le atua. Tai sista a whaletua la lelei aso maliu tofa leo o vai atu ia whai mai whaletua o lo mafuta mai Sydney, Australia. Tai mafuta mai. Thank you, Sister Letonga. Whaftai fo i. Thank you, o Kenetia. O Kenya. Thank you, Kenya. Yeah. Mai lato umalawa lo mai moa mai. Yeah. Whaftai mafuta mai. Yeah. Soifua.